Plaub tsib hnub tsis nco qab ntxuav muag los tsis ua cas, tiam sis txhob hnov qab ib hnub nco nco ntsoov rhaub tshuaj haus koj tus mob thiaj zoo sai thiaj tsis tau ua neej nrog tshuaj nawb. Nyob zoo rau nej os cov viv ncaus thiab tsoom phooj ywg, ntawm no ces yog peb cov kuab tshuaj ntaus pob zeb rau hauv raum, hauv tsib, hauv plab zis. Koj sim saib seb koj puas kheev muaj cov teeb meem xws li tso zis tuab tuab, tso zis hav heev, tso zis kub kub, tso zis ua ua npua, tso zis tsw tsw ntxhiab, tso zis qab zib nraum nraum ntsauv, tso zis khub khub av dawb paug, los yog muaj pob zeb rau hauv raum, hauv tsib, hauv plab zis. Koj sim ntaus tus tshuaj mus phais ntau zaug pab tsis tau koj tus kheej, tseem ua rau koj tus mob loj tshaj qub thiab. Yog koj tab tom ntsib cov teeb meem muaj pob zeb rau hauv raum, hauv tsib, hauv plab zis, caw koj los tham khaum rau peb tus kuab tshuaj ntaus pob zeb raum ntawm no na. Kuab tshuaj ntaus pob zeb raum tuaj yeem daws tau koj cov teeb meem ntawm ko tag nrho. Nyob li ntawm peb pob kuab tshuaj ntaus pob zeb raum ntawm no ces thaum nej txais kiag tau, nws yuav muaj ib pob tshuaj me me ntawm no rau nej haus ua ntej tshaj plaws kom nws mus diaj lub pob zeb txhob tus ruaj ruaj, kom nws ua ua zog thiab pab rau kom nej txoj hlab raum hlab zis ntawm ko nws khoob loj, thiab tseem mus ntxuav rau nej cov khib nyiab uas xws li tej txo mov txo dej txo zaub uas nej noj nws mus tog nws mus khub rau nej hlab raum hlab zis nws tawm tuaj. Yog vim li ntawd ces nej haus nws poob los nrawm thiab poob los sai dua. Kuv pob kuab tshuaj ntaus pob zeb raum ntawm no ces kuv pog yog ib tug kws tshuaj laus uas twb muaj muab ob peb txheej neeg zoo zoo dhau los lawm na. Los txog rau peb txheej ces kuv thiaj li nqa tuaj faib rau saum huab saum cua no kom cov viv ncaus uas nej ho muaj mob los nej ho tau coj mus siv pab rau nej tus kheej thiab. Yog vim li ntawd kuv pob kuab tshuaj no nws yuav txawv dua luag lwm leej lwm tus cov re thi tswj. Yog koj tab tom ntsib cov teeb meem xws li kuv hais tas los saum toj, koj ho xav tau coj mus siv pab rau koj tus kheej los yog xav tau coj mus ua laj ua luam txhob ua siab deb, tseg koj tus xov tooj hauv qab no kuv mam hu rau koj. Ho tsis li ntawd koj hu raws kuv tus npawb xov tooj 0966282536, 0966282536 tuaj rau kuv tau kawg na. Ntawm no kuv yog Tooj Lauj Tshuaj Ntsuab nyob rau teb chaws Nyab Laj qab teb, zoo siab txais tos.